Ya, kaka, jadi waktu katong antar penumpang ke atas, itu jua katong dari bawah sini, katong jua harus ambel bagian sabla kanan, karna posisi sabla kiri sudah kerusakan jalan gitu. Kerusakan parah juga e? Parah, parah, parah skali. Jadi waktu untuk oto, macam posisi oto aer atau oto boks atau oto penumpang yang dari atas, katong jua dari bawah jua katong musti pelan. Sementara itu tanjakan itu seng bisa pelang. Jadi posisi katong musti palang, tapi waktu katong mo lambung, bisa faktor jalan, kerusakan jalan itu yang utama. Untuk sebelah kirinya itu terlalu fatal. Pernah seng kaka yang ada bawa penumpang lalu ada kecelakaan terjadi seng? Pernah, ulang-ulang. Ulang-ulang. Ada yang kecelakaan, dan untuk yang lebih fatalnya itu 4 hari lalu. 4 hari lalu, ya, oh, yang oto aer itu, kaka? Iya. Iya. Oke, Kak, terima kasih. Iya. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.